Darllen Lisa sy'n coginio i ni heddi, croeso ti ato ni. Ac ar y fwydlen, ffowlin mewn marinad a scones mefus. A scones mefus, bawr i'r half fwyd. Gwman. Swnio dda yn fyddi. Efo trydydd gêm. Wow. Ac mi ydyn ni'n cychwyn efo bwyd hafaidd yn dyna, Lisa. Ie, yn ochr arall. Wel, bwyd yn gymryd yn y fe. Ffwrdd y gres efo fa. O, mae'r ffwrn lan tu ôl i ni. Does dim dian cyn y gegin heddiw, mae'n agos. Ie, wel, mae'n haf, mae'r tywydd yn braf, ond dim pawb yn mwyn coginio tu fas. Felly, fwy o alfresco, felly. So, creu bwydydd i fita tu fas. OK, ond creu ti mewn. O'n i, greu ti fewn. So, i ddechrau gyda ten, yr cig iar, mae'n i fan hyn, just ystrybedi. Llywch chi ddefnyddio unrhyw fath, chymryd, os yw ar yr asgwr neu bido, yr bresti gyda fi fan hyn a'r ffilets bach, a jyst i dorri'r rhain mewn i ddarnau bach tu ar un maint, achos wrth gwrs ni moyn nhw i gyd i goginio yn yr un amser. Felly torrwn ni'r yna mewn i strwbedi. Mae'r unna'n gret i goginio ar y barbecue neu mewn ffrimpan fel sy'n gyda ni fyna, ond os ych chi am ddod i nhw ar skewers sy'n gyda fi fyna, wedyn ffindwch dill bach gwahanol, torrwch nhw mewn i sgwariau. Felly, cymryd y pisiau'n tewa a torri'r hynna wedyn mewn i giwbiau. Wrth gwrs, mae hwnna'n ei ffitio ar y skewers lot yn well na'r strwbedi hir. Dwi wedi bod yn ddiweddar yn prynu, yn hytrach na prynu y fres, dwi wedi bod yn prynu clean QR, oddi ar yr asgwrn. Yeah. Mae'n ychydig bach yn ratach, mae'n fwy o fraster arnyn nhw, ond dwi'n meddwl bod yn fwy o flas arnyn nhw. Mae hwnna'n beth da ar y barbecue, wrth gwrs, achos dwi ddim yn gallu nhw'r cig i losgi. Mae'n sychu allan mewn gwaith am ni. Ychydig ni'n ochi'n ddi. Ti'n gweld, ti'n clywed am gymaint o bobl yn mynd yn dost. Wyt ti, ti'n meddwl, bita cig sydd ddim wedi ddigon ni. Coginio yn y tîn gyntaf wedyn. Ie, a wedyn mynd mas. A torri nhw'n mynd i darnau digon bach. Fel bod nhw ddim yn drwch o gig. Felly, mewn i wneud marinad wedyn. Gyda'n gyfidol ni yna i ti. Gyda fi iogwrt naturiol fan hyn. Just ddi flas, dim glas unrhyw ffrwythau nhw fe. A mewn at hwnna, ni'n mynd i ychwanegu tua 2 ewin o arlleg. Gwasgad o sudd lemon. A wedyn mae gyda fi harissa. Nawr, mae hwn yn dod o Gogledd Affrica, o Morocco. Cyfuniad o pupur coch a chili a cwbl o spices. Oh, nice. A peth sy'n neis amdano fe yw, mae'n dod mewn un pot. Does dim gyda ti amrywiaeth, felly 4 neu 5 o bethau arall i gyfuno. A gei di hwnna nawr, mae'n unrhyw siop fwy neu arfarchnad. O, neu, arfarchnad ydy harissa. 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 A mae'n rhywbeth, gallech chi ddod i fe'n syth ar y cig, ond mae mewn yn y iogwrt yn neud marinad da at y cywiar. Felly bydd rhai nhw'r yn mewn fan hyn. A fydden nhw'n cael ei gorchuddio. Mae'n rhan i chi os chi'n mynd i'ch dilo mewn. Bach o halen a ffybur falle ar ben hwnna to. A fel chi'n lli gweld, mae'n gorchuddio'r cyfan, roedd eitha glib. A os gallu ti estyn am y pot bach yna fyna, right, mae gyda fi un wedi wneud yn barod. Cofiwch, fi yn golchi'n ddilo fyny trwy'r amser. Mae QR, fel ti'n gweud, yn gallu bod yn boindro. Ti yn gorfod golchi'n ddilo. Felly mae eisiau hwnna nawr i fynd mewn i'r oergell dros nos, neu o leia am 4 awr, fel bod yr iogwrt yna yn neud i waith ar y QR. Right. Okay. So mae gyda ni un wrth gwrs sydd wedi cael ei wneud yn barod. O, mae gyda ti'r sam fyna. Ti'n moyn dechrau ffrio bara i fi? Ie, yeah, wrth gwrs. Fan hyn mae gyda fi'r toes bara. Nes i ryw mis yn ôl nawr falle. Jyst cyfuniad arferol. Ti am mis? O na, nes i hwn bore yma. Ond ar y raglen ti am mis yn ôl. Ti'n mynd ar y raglen. Mynd off. Bydde fe wir yn sawl o bred. Na, nes i hwnna bod yma. Ond, ti am mis yn ôl ar y raglen, a fi siŵr bod yr ysaid ar y wefan o hyd, just bara, chyma, blawd bara, y birim, olew a dŵr a halen, i gyfuno fe di gilydd, a wedyn i wasgu nhw'n fflat, a just i ffrio nhw fel yna. Just drog ni hwnna lan tamed bach. Ffrio bara yna. Ffrio bara. Nawr, gallai hwnna twy fyna ar y barbecue, os chi'n, chyma, lygo bod yn yr ar, a bod y barbecue yn un. Mae gyda ni yr QR, fel ti'n gweld, gwmws yr un peth, ond mae hwnna wedi eistedd yn y marinad. Wel, ys beth cyntaf bore yma, so rhyw 6-7 awr. Mae wedi mynd yn fwy pink, yn dywe? Odi, odi. Ond wrth gwrs mae yn ymrywio ar faint o harissa ti'n dod i mewn. Reit. Mae hwnna'n dibynnu ar dy flas di wedyn, y dywe? Odi, odi. Mae'r llwysau hwnna i ffwrdd. Mae gyda ni'r sgiweri fan hyn. A fi wedi dod i nhw mewn dŵr o achos mae'r rhain yn tueddol o losgi. Felly, na gyd sy'n eisiau gwneud nawr yw dodi'r rhain ar y sgiwer. Wrth gwrs, mae lan i chi nawr os ych chi am dod i ychydig o lysiau gyda nhw. A mae'r rhain wedyn yn barod, nôl yn yr oergell, nes bod chi'n barod i ddod i nhw ar y barbecue, neu fydd yn gosod chi beth dwi wedi wneud
Na dyn, os ymwneud ti'n tîr skewers eraill mas o'r ffordd fi, ti'n fawr yn symud hynna. Ma hwn yn waith bwyd. Na ti! So cario ymlaen, a wedyn mae fan hyn, mae gyda fi y rhai môr, y rhai hir, a beth dwi wedi gwneud fyna yw ffrio nhw. So mae hwnna wedyn yn barod i gael ei weini ar y bara fflat. O ti'n mynd troi y bara fflat na? Ie, wrth gwrs. Da, na ti. Ydy o'n barod i droi, ti'n meddwl? Na ti, siwr o drosto, a fyddi... Mae fe yn troi lliw. Dwi ti'n gweld mewn gledydd troi, meithiau, ti'n gweld pobl yn coginio i bara, ti'n meddwl, ar garreg boeth. Na'r unig wyddor, os ti'n defnyddio fan hyn am wneud felly fe? Ie, yn gwmwys yr un peth. A hefyd, mae jyst yn ychwanegu olew ato fe, so mae'r bara'n aros yn llaeth iawn ac yn hyfryd o ran blas. Reit, os yw'n rhywun i chwn. Mae'n glasiwn achos mae iogwrt a garlleg. Dwi'n cwy yn teimlo'n iawn. Nadi, nadi. Wedyn, dydy blas gwledydd fel Morocco a gogledd Africa ddim o'r gyfarwydd â hynny. Beth sy'n gyda fi fyna yw'r sgiweri yn hytrach nhw'n dod nhw ar y barbecue le maen nhw'n gallu sychu mas, fi wedi dod nhw mewn foil a fi wedi dod nhw yn y ffwrn. So i weini tan, mae gyda fi un o'r bara fflat fan hyn. I wneud pryd cyfan, syml ofnadw, mae gyda fi salad, sef cyfuniad o ffrwythau a llysiau sy'n gyda chi yn yr ardd. A un peth bach diwetha, mint o'r ardd, mewn bach fwy o iogwrt. I gymysgu fe gyda'i gilydd. Mint o'r ardd di, falle, ond ddim o'n ardd di. Wel, ni o arch fach yna, dos dim gwniad pain. A i weini fe wedyn ten. O, ond yw hwnna'n edrych mor neis. A chi'n gweld bod... O, sbiwch ar hwnna. Waw, siwlwch ar hwnna. Mae hwnna'n edrych yn ffantastig. A wedyn mae hwnna yn bryd yn ei hunan. O, oh, lovely. Bodlon rhannu am nawr. Mi nawn ni. Dwi wedi trio darn o hwn ysdi hynny'n iawn. Cyrra di dau flasu, a fi weithio chi beth sy'n dod nesaf, achos gyda'r tywydd braf yma i fod i barod dros y penwythnos, dwi'n siŵr bod ni gyd falle'n cael yn denu mas i'r ardd i fita hyd yn oed. Wel, dyma i chi ieian a'i gynghorion, a sŵt i greu'r clawdd perffeth. Wel, tra bod Ieian yn gweithio'n galed yn yr ardd, mae Daf wedi bita popeth yn y ffrant ban. Chi'n gweld? O'n i'n talu sylw, o'n i'n gwrando beth gan Ieian, ond Lisa, mae hwn yn flasus ti hwnt, mae rai fi ddeud. Mae jyst y marinad na, ben y QR yn mynd i gwahaniaeth. Mae pwdinus ymlaen ystyn yn iawn. Cystal. Di lled y ti? Ond ychydig hefyd am mwy neu lai.